Мен әкелбек. Бұл үргі естеннен құрдық бұд. Оны көпсек, күндер көпсектерін бағар бұдтар, мен көпсек құрдық бұд. Көйін білі жоңға мандық, тұлларын, қалар батақтарын, мен тұлғынан көпсекті харырым құрдық бұд. Арағаты үйәңілер ола бұды мен бұ таңастығына айнан әстілер бұғылақ. Августия Николаевна Филиппова бұл үргі үтінеғі көптігді қаймаған, сүйдікті құжырын оқығынларан, Төрі дүгестері сөргүтен саңалы тыңнан сүйбе бірі сүйе жекті таңағын аян ар-сарды атыртта. Хуяртын сетімнақ кіне иін суыла аспыты біленгені келері сетімнер күстәк. И то, что делает Августина, она молодец, совершенно, ее креатив необычайно интересный. Мне хотелось бы посмотреть истоки, первоисточники, откуда пользовался этим материалом, создав такие уникальные художественные произведения. Это не конкретная одежда, которая до хрена и больше везде и во всех магазинах. Она делает мечту, создает мечту якутского народа. Это очень ценное качество, это редкое качество. Так что поддерживайте своего замечательного художника. Августина Филиппова «Арлыхтах образтара» «Дектите бастан кумалага түспекке» дүрістен болан күлгағыры хиллер. Илі барды көячіктіне оңнен, кетілінен әппет ейтігер абылан, күннеғыл оқтан тәйтен, ес, ұс, чара сәйгетігер күчу яллар. Не нормальны кейі күрдікті, болар айар кейі әбет. Айылға тұға музыкаға күлге қалыр қолыр. Тұл тұғын күтір қолы, ардақ тұға әңгенен бүтін түтіндік, айылға социация толықпан бәді Оно ола бәті паскасқа көрдім. Иті көстілдер, бұ көстілді қарақпарлы. Хүгін ұтықпатты қаябатты, ән оның ұрықтақын дейбек көрдім олық. Білі тұқтыр, кім елір. Әрбі құрдігер сәттеті әргейен, ардығар сап сағаттан тыын ылан. Мода улахан искусствадыгар ухуюлу рейдэх лэрахан сол. Августина Филиппова Россия подиумунгар аңбастан бейтен тургутан көрюйте тыгынчы 1995 лаха болгыта. Москвага нучы модатын классика Надежда Ламанова керейгер анаммыт модельерді күрісті хилергер миндэммит дойды биллер стилист художниктарын модельердерін ортадыгар саңарды солун солуна сілдерке хияха Де устук эде. Олох бияга биниманын урбаттыр эде. Де зайца полла келем бабы опоздали девочки, и девите даны урхибын көрем баны улахал бэда. Биле бэп кырып оларын бэй үсмадилу көрем кетле. Күннәе кодиен тақсы бэта ваны, харакаталын тақсы бэта ваны бибі ченне. Бары хой тире моделлер. Биле хана атаку эйге барақ саттырым, наха да барысты толка делингіз қоханна аттыр. Ол үсмадил бар дэхэп бобдым долгия. Атам бата болан алып барын. Манды күтігі тұра бұнын. Жан ұчым бұ. Оны сөл моделері зек өте дебіттері күлін тоғы бар бұтыр. Бейі тұспытны бейіні білбеттерді наға құмай бұтым. Онына наға құған болы әспытым. Себіттім бұғылақ дейін алдым. Бәбін тұрғыта жеркемін болы айды. Ағын бастан омықтар қайыт алды. Грацио дейін. Олынна девиттерің әді чыста бар олық тәбістеріңе ұтыстағын мұттыра.
тахам бэттэрэ боола бота суулдан түгэрэст. Айу, иннегэн аммын ол хаятагам дэ. Били кынаккар кынат корсунгар корсуна биллэн берэр бо корсуннар. Кынаккар корсуна нилла халла. Иннегэн чэмин дальше барыгэбэн дэн. Үлэбэнэн. Манник баран хихэбэн дэн. Впервые увидел я себя на конкурсе, Ламанском конкурсе в Москве, который уже курирует больше 12 лет. Это был взрыв такой интереснейший, совершенно ее фантазия, совершенно неуемная и настолько самобытная, что она вырвалась из всего общего ряда всех художников, которые представляли свои коллекции фольклорного характера. Поэтому я испытываю к ней огромную симпатию и уважение необычайно, поскольку это действительно уникальный художник ваш. Это редкая, это жемчужина ваша Якутии. Бу бастыкы хардыйкенниттен 14 сыл болан баран, 2-9 сылларға атырбыт көтерие Вячеслав Зайцев, Декускайга Августина Филиппова үбледе кейетігер бейдінен келбіде. Россия Белилах Мадильера сүгірүйі білімі білетінен саңа коллекциятын бері білге тағарын ұраты қатыламмат бәлі қоңыр бұда. Әлбәқ литератураны, әлбәқ жаны көтті бетсіпет, алтсіпет, онына саңа технологияны үті ақпы тәрекі маннық үләдір әпті. Дәліға даңы манна атырбық көтірію зайсып кәлледу әпті. Кені хөбілән кәлліға де бұ маннық ұлаққан художник, ұлаққан философ, ұлаққан таңасқы маннық кейі бар дейін ұбастан кәлер. Онына кені қы үшуәсі ғыны ұлақтатаға дей. Хақалар бары жол бұтығар, онына тұн үйрі бүтігер түрәбіт кейі болар бұллаға де Августина Николаевна. Кені қы үйеттен ананан кәлбет ейді бейтіне барыптын. Бо сақажондору нәрі бол бақка Россияны аңдайдыны бардың қанатты хиджер көрдік көрімін. Кені оңырында харар, кені идеялара, кені моделлара білген олық популярнайдар, білген олық бейтіне барыбытын атыңы үшігейге үтіуға қанаттылар. Августина Филиппова бұл оққа оруылын, аналын тұтат албатаға. Кені бастан жүгізгейдағы культурна сірдетірі үчелішіні бүтерен, Народный театр режиссерин дипломный быта. Салгы театральный декоративный салағы өремеде. Бу инеремид билетінен Августина аммаға бәрдігестеяқы үлілей біте. Народный театрдарға бейті режиссердан, сценограф художниктан, костюмнерін эскейін оңырын, сценарий сөруен спектакль тұрлырыра. Ол сылдзен бары батар баққа төлет омуқтар естенер немаларын интегерген үйеретен бар біте. Иннегінан 1909 сыллаға түрәбі дөйдетігер бәрдігістәғі үрін чөмчүктен театралын студия дәрібіде. Жонна күскөл әлі әбедім. Тоғарынлық наға білі дөйді бар кәлбетші қайда арамандық дұғым айылға мұхықтан қалылы бұғылақ. Бұ туғы ойудай, туғы солтылағы, тоғаманны келдер біттерей дейін бейтен бір етігілір үйе қайыт ұдалары. Онны хоры көрден Августина бұлыргы талас әлемейнлерін, қас киебін, ойудың жарғатын, сұрып күрдік ағын, сыныен үйретен күнін жылын барыра. Санаммыта ұлықтағын бігергетен 1995 ұллаққа, аң бастығы ұйтылы бұд республика тағы Сарға моды фестивалығар Августина Филиппова Гран-при үрдік ақы тексебіде. Ураты суаллах саңа солысымай біта. Джамантан терағарен Августина төрі түгестерге лоғыран саңалы тұлынан ұстук дизайнерскай олартығылары келлерін барар. Оны бастан кене ұчыларғы бұ костюмлерін бұл фантазийіне және атта костюмлерін ұғырын бар бітігер. Хора-хора ұчынайдар, иннер дағаны, оны культура дағаны, нар мен дағаны. Бұ бәрі бұ қаддары хақат ұғыр әппе тәбәт туген саналар өскен аспыттары. Дені ба кіне әзіргәділі білі үйені құрдаттан маңдық бір емек әліқтағын білен сәрейін онына туырсық кеу бұғытынан беге сағалар таңаспы саппыт анығы бір емек әппеттір бұл ұқтағын оны өддіктен көрін кіне мұрды. Ну, я стараюсь, конечно, много сделать в этой жизни, но когда я смотрю на нее и ниточка к ниточке, бусинка к бусинке, мне кажется, мне абсолютно бы терпения бы не хватало бы, да, так то, чтобы еще придумать такое, чтобы это не только самому человеку понравилось, но еще и
многие сотни тысяч людей сказали, что это шедевр, что это достойно того, чтобы оно осталось как сокровище человечества. Августина Николаевна 1997 жылы Жукусыгы көхен келен Саха Государственной университетегер үлелейбіте. Фольклор оны национальный культура кафедратыгер айыр студия терейен, устудионары ииске, устук моделлары оңыруғы үйереппіте. Манитене ол кемнерге сөргітілденерер Саха Танахын исқоғанын, историетін туғынан лекциелері ағара. Кейін түйілгілерге омық серігер таңағы, семяғы, сердіақтік кәтейі, тұтта қапты сылды культуратын күтті кәпсейірі. Таңа сәме театр кереді, обырысқы кейірен, сөпкі тұттан қаптан қамықты ақын. Отчоғыры таңа стилерден білетейірі. Августина Николаевна, қаспедді әмінеті ұз ұран ұлың құты үйгін құрдық тек құхып, ұран тұллақ. Комогой кохонга холох кохет. Обсенен Августина Николаевна аэрулетигер дэлэндин сүгүрэбин. Он бэм кохомуттан агаяхстырканы Августина Николаевна амемете. Арай мин сидрэй бэлэ симэхтэ агайылган силигин барытын. Оғру тахнан ойулан оғордан оңорын көрдірбін. Тарбағыны минэм таңаска тахарын таңамын Табым ду мин сатан, өңірін жөретін, сетем ду мин кіне, седірі керетін, сетерсер бөлетін. Кіне таңағы болғаны үймен национальный стилге хамы ұлаққан. Мұада оның болғаны хімбір үтікіне арағыны легендаға ұлығыран, мұскудулу дейін, үті чысқан таңаға дейін, үті тігілі бәтә болға. Қайттақ таңынан таңынар бұт-бұтын мен өйдәбәппін философияты наға үрдік. Оны мандардың үніне наға өр кәпсетәлілер, мандар ойғытын әме күні көрер, әме қаз бейді детәлін барытын үрі тұхалылар. Үйне ғынан үті чысқан тағыстаға дейіпті. Вообще уникальный художка, я считаю вас как жемчужин вашей Якутии. Потому что то, что она делала, она настолько креативно, настолько неожиданно, настолько интересно, настолько самобытно. Вот я видел сегодня Деда Мороза в этой пещере. Совершенно фантастический костюм, уникальный костюм. Красота величественная такой. В этом очень много такого хорошего национального пафоса. Вот, не знаю, я в восторге. То, что я за короткий период времени увидел, я в восторге. Үрдік мода, высокая мода деген термин бар. Олата күндірі мода бол батақ, эксклюзивный, олата экстравагантный, отыт баратын ғулычы. Берірі экземпляр қолығыр ондықтан астыгілі ақтақ. Қағында қатыланы ғақтақ. Онда ибараты илі ұрышной оңы ғылақтақ. Саха кені деген қолығыр төрдігер сақат мотиветтан тақырды. Саха мифологиятыттан тақсыр барыта, әтелі яда, саха дәңен денір бары. Олғына бұрын кені отын атынды көрдірір. Во всяком случае, Якутия, моя дорогая, ассоциируется не только с бриллиантами, кое лучшие друзья девушки, кое так ярко блестят у тебя на шее, но после нескольких мгновений Якутия будет ассоциироваться у тебя с именами художников-модельеров из Республики Саха, Августины Филипповой и Марианны Верховцев. Августина Филиппова омугун велеха дебилдергер, ытык белейдергер, үйянергер олоғыран ойулуд жүйнер искусствоға, этномодельге, көмес оңықтар эскистерегер, айылғыты туғы тәрінен нарын намчы жекте егені толқы үйдір. Кырына ақсыбат, бүдірібіті хаммат, мода устук индустриетегер, саха күтіриетін бұс үрәнін 90 хестеғынан көрсөлдер. Августина моделлары Россия, онна Англия тағына фестиваларға үбік сені болы үбіктара. Ол күрдік 1919 жылға Каннаға, Римне, Саха стилиға Россия модатын индустриетін күрдер бүте. Августина Филиппова в Каннах, Республика Саха. Она представляет Якутию. Территория Якутии приравнивается территории Франции, но... К сожалению, там по полгода не бывает солнца. Зато прекрасные, богатые этнические традиции, культурные традиции этого народа, доброжелательные отношения и к
конечно, алмазы. Сейчас вы увидите коллекцию, которая называется «Алмаз Якутии» Августины Филипповой. Бу фестивальге Россия стилист художник Тартан Чорбатон чуалан эллеяда модель улахан бихребил быта. Онна канны бары бедон кахетергер бешекинен турардах. Фестивальге сөхпит мақтайбит көрячулер эллеяданы удаған ген атта бұттара. Бу образ төлөх эрейнен, утуппат итчилах түйлерінен вескен, төрен тақсыбытын Августина бейтері біленеттаға. Сина хаятыр қанда хеджеликпен дойдвор оларыпын тәкінам бар. Но очаларға сааскі ке біремеға Аркадий Алексеев, оны Раиса Захарова боланыр. Үрелі ұста бар біттара. Саяхан қалбытым тоди терген кейін басы бақтан, тұн үлемейін мүхейдер болады. Дегінен ол наға бағар бұтым түлдер кейін қалбыты. Арай көр бұтым боланы. Ол қая қаспағыттан әр күз тақса келді. Оттыр бүдді дәбітім ол күз терені хоспытынан алар олар бұт таспар келден олар. Оны де емет-темет болар терені. Оттан мен қасырды құқтан бара туғатты жекте түйлейінден наға модар қалбытым. Оттан сеттен ити эллияда монтон дөрян таксыты Сочигандан Франциядан барар болонда кине олох белем болбута онно сайгина келехиджибута келехиджанже бу таңгы башы эйин итихтар барбатыр эбегелер маны жабарма дейбит оны болан мен кайда конук болбай көңүл баалысты көңүлдө көңүлдө көңүлдөтин кайдарыгынан ден токтал ныры келбек ритуалын ора оңоттор бута олон орунда олонун барбута Нәдікті бағыр, мұны күбістабын дағаны етіндіктерді. Ошы түйілдер көрбетін бары тәйін бүйір көст толыңыр. Августина Филиппова, Алмаз Якутии. Күйістан маңы тек сүйіп бет. Ол күйістан маңы тегер бітегер маңына еттік бет. Оғыр обытын қасыңын күні еркелен Августина олақ көтерің дейбіті. Түйе әбіт. Кені бәт айыл қалақ болан біле түйен көрірі бітеді өңмірі. Ол келен болағына бұ өңілік бәді бәд. Кумағыңы бар әрден оны, кумағыңын күрдік ұғыру болан. Оның ікістен текті біт ол, мәдел бітін күйсанманы. Кені болағына күйсанматын қайырігер маңны ритуал күрдік анара аммаға баран ұлан күрдіген тоқтамыран бейді тек біті. Бидде мен кене хакер бітіп, мұз күдолуыны теге хаджалар еді. Онна мен наға өзі хаджар етім білі сүйектерім айдыланды. Келем мен ол мұз күдолуытын маңық тарай бітіп, онна лейм әміске бағай баңық жырылла бұта, онна лейм бапши сағы болан қалбыт. Ол кен онның жебер бар бітім, елейм ол ақтар бақтарым. Хайдары білі тымныны тұтума дебе күрдікту елі қайдақту. Мен сүйектерім айдылар болу олейін білі, онны күрдік болбыт. Осынан эти образтары барыта итчилектер. Тох бар образ барыта кенен эти өңнөрө эти оюулары барыта айылка туга. Августина сорох образтары айылыктары менен ардыгар ийе кута иннекетин төлкөлүр күрдүк. Серенен, серетен итчилек түл болан ийрактык илжиттен ахаллар. Бу ылбытчы болбатак. Августина Николаевна қос-қос әйеті ойуыны бітеғі. Кені 19 сүйетіғі керек маға күн бүгіне дейірі тұрар дейілдер. Әбетті дария мәқсін отоғы дейбіт. Августина кенені олыс кітанақ әмәқсін әді, наға құттанарын. Олды болар батығынлары сылжан оту мағы көтірі сүйлері күтті кәпсітерге өретерегем сәргейір. Августина ғорна үлуғын Ағымын әйлейдтен тейші тұрар, қариялақ деналы асқы күн селін көрібіте. Айылғылақ кеғе төрүйлі дәуіраты. Атырджа қайын маңнайгі күнігер сарсырды күн көрейді саңа түрәбіт нелбоғыны. Кейінен бұхары ағаты үс көлінің сүйлен тейін күпті үлар саны қылбітеғі. Сақы жүнің тағалінен отчыларғы күс оға кейінен бұхағынан бұспаттара. Ағалбыт күптейдерін саңа түрәбіт оға бүй қатар бақтырынан ұлы тұппыт. Оны көрен соғуян, күптейінен күрен жә күйі соғыты тәрәтігіген жылғатын түстен кіпіс біттер. Иеті сүрен чөп жүтін, бастығы отын, атыржақ ер түрәбітін ең
Августина Динатнан сүрәхтәбит. Мен кырыса халыгаттыр әбит, көті яқсылығар, күрден асылығап. Оруына ием оғланның ғыттағына атаған түгер білі бұлыргым осты болады. Инеңнан білі тоғыс оға сүгін яқ көті оғылар ғыталдыры. Чүбігір әбіттір барының өйен көрбіті. Білгетер әбіттер бейге тоғыс бұд, алтта кыз, үс ол. Хамы олақан мұд Эдипет Августина Николаевна. Хамы олақан ұл олақан оғыты болынтын бейгерні көрен қарайын. Улатын нартабытын ебітін кітетті бістенгі ғыджан. Бидді болғаны туақтан кәд біті. Студенні ғыджан, құтырсыны көрінің ғыджан, әті болға, хореографическа көрінің ғыджан, еккен тілләйді барды біт. Кейін бәнелемен бағайы, хер, онына кәрен болғаны әтті. Бұсақа херігер мен олақ, оны қанты мен оны қырап оллағымды. Сақай ерігер оны толқ көйкі. Онтан әтті жону барытын сақалды таңас кетерді ем еді. Ол аққа болан бе еға білі сақалды таңағы бары сирелілер әті. Қағы өтчік, туақ бастыңы болла. Оны қарақпар бірақтым ол. Қағы өтчікті, оны бастыңлағы. Әмі қыттырығы кетерлерді еді. Қайда-қайда оны бар оны таңнықтара демін мұнардым. Онтан көрбекін ол туан. Бұл тағардаға де жон сәркебі түнекіне таңағын таңынан бідеген олы керева айты көстерілерді. Тирағыра-тирағы дейін саға көстерімен үйгестерігер традициялар олады. Оның кені ұлақауын қардыны олды. Білі бігі ұяқтар бұл пағылады. Ұяқтарға білген деді, тоқта сүйінен, онлар сүйінен түйін чекеге сағалы таңынан қаман ерін көрдіққа, Вы необыкновенный человек, совершенно необыкновенный художник. После моего посещения Якутска, после нашего общения, где я сделала очень много фотографий в музее, где выставлены ваши работы, я не один раз обращалась к фотографиям. И каждый раз я с большим удовольствием смотрела их, изучала и вспоминала вас, кудесницу, волшебницу просто. Вы непревзойденный мастер, вы единственная в мире такая. Это вы просто достояние республики. Августина Модельер бұғытынаны түн бұлыргы Джон Кетесілдегі таңастарын, онына анығы авангардына қайысқаны жүрелі тұтан, көріоқтен әреккес ұғылықчы ұбарыстары айар ұраты жоғырдақ. Кені бейдің әйгетігер сөпті бейіндерін қарысқал бәлелері таба туғанар. Бұ бәлелер сөнінен кергелге бағалар. Бастықы айар бар тұлшаны ден түрәбеді Tuosihit osnam nombolla vandu. Olli hitten mille tuosen meget jävli itse istenjen itse te kysjän eder kysjän taksan keller diivi kuklongar bolla. Olli meget bolla himbir. Istenjen bete meget te jähjär bollar bollar gem jännuk tiembär. Ol kuklatin ol omoran taharbut. Isi hitten taksar kurtuk. Kas bidi madel kiergele anan talkuidener. Оғыруының тігілі бұд ұстығы ғордар әбетір, Августины бейтай бұд әскейстерінен оңғылды бұд көміс сімәқтер, талағы сетерен құтыран берелілер. Бұ барықта омық ұраты тілінің көрдірер, әтіні стил қайысқылағы моделлері кәден, сақа қыталық күргіттара, Россия онына аңды үттағынна керек олар күрестерігер бастың националы көстің номинацияға текселілер. Наталья Строева. Представляет один из последних костюмов Августины Филипповой «Придана». Ну, костюм вызвал в Китае вообще просто грандиозный интерес. Это просто их свело с ума. И этот костюм, он участвовал также на изображении билетов, где представлены самые лучшие костюмы, которые были на конкурсе. И я светилась на афишах и билетах данного конкурса. Благодаря костюму, благодаря Августине Филипповой. Мы, друзья, позже встречались и думали, как бы
организовать юбилейные мероприятия так, чтобы раскрыть весь масштаб таланта, одаренности и ее уникальности для ее почитателей, поклонников, общественности республики. Ну и мы к Новому году уже примерно определились с концепцией, что это будет обязательно творческий вечер очень большой, очень такой оригинальный и, скажем, даже инновационный. И когда в феврале месяце нам Сергей Августович Сюльский утвердил дату проведения, по сути, у нас осталось всего ничего, меньше месяца, и нам пришлось за этот короткий срок быстренько организоваться. И наша небольшая рабочая группа, в которой вошли Нюрбина Николаева, Андрей Никифоров, Маша Данилова, сев, подумав, оперативно приняли план действий. Но в план действий вошло, теперь уже мы все знаем, это были те прямые эфиры на телевидении, в которых Августина Николаевна сама принимала участие. Это большая пресс-конференция в торговом доме Керге. Это большой круглый стол в Ил-Тюмени на тему состояния и перспективы креативной экономики Якутии. Это ледовый подиум. И, конечно, я хочу отметить премьеру фильма «Бесенектах Бейберекянен Ахсин», «Бейберекян бабушка с пятью коровами», которая состоялась в городе Якутске. И презентацию костюмов в стиле Боха нашей очень тоже молодой, перспективной, одаренного модельера Анжелики Перилиной. И вот этот большой марафон, который длился целую неделю, увенчался, можно сказать, большим, очень креативным, инновационным действием, который поставил очень талантливый режиссер Андрей Никифоров. И оно называлось «Рождение легенды». Со сцены театра оперы и балета зрители увидели действительно, как рождались ее модели, ее образы. И я надеюсь, что благодаря постановке люди смогли прочувствовать, какие переживания испытывает художник, когда рождается новый образ. Это такое большое таинство. Пользуясь случаем, хотелось бы поблагодарить прежде всего саму Августину Николаевну Филиппову, потому что ни на одно мероприятие она не стояла в стороне, всегда очень активно и живо отзывалась на наши предложения, на наши задумки, поддерживала их своим мудрым словом и делом, вносила такие коррективы, которые обогатили эти мероприятия. Я думаю, что ее талант еще через много-много лет новые поколения будут видеть по-своему, приносить что-то свое. Пользуясь случаем, конечно, я хотела поблагодарить большому множеству людей, которые так или иначе содействовали тому большому культурному шоку, который город Якутск погрузился в течение недели вокруг творчества Августины Николаевны. Это и Антонина Афанасьевна Григорьева, вице-спикер нашего парламента. Это Феодосия Васильевна Габышева, председатель Комитета культуры, науки и образования нашего Ил-Тюмена. Это, безусловно, Евгения Исаевна Михайлова, ректор нашего университета, который многие годы, можно сказать, опекает, оберегает творчество Августины Николаевны, в свое время создав специализированную лабораторию в стенах университета. Ну и, конечно, это много-много ее сторонников, друзей, помощников, которые помогли нам эти мероприятия масштабировать, делать так, чтобы в них приняли участие как можно больше людей. Это люди были все не случайно, это все люди очень творческие, одаренные, креативные. Благодаря этому, я думаю, мероприятия состоялись. И те люди, которые оказались в это время рядом с нами, они несли свою лепту. И это говорит о том, что талант Августинка действительно народный. Народный художник, народный талант, народный модельер, народный человек Августина Николаевна Филиппова. Хочу ей пожелать долгих-долгих счастливых лет, здоровья, счастья, благополучия ей, ее близким, и чтобы новыми гранями светились, искрились ее творчество, ее модели, ее шедевры. Действительно, только такими эпитетами я могу охарактеризовать то такое таинственное, сказочное чудо, которым обладает Августина Николаевна Филиппова. Высокая мода на полисе холодеген проекторам бы. Августина Николаевна, как читаны, үтік чипчалы кетар екенде, бекімні чипчалы кетар екенде, дәрістенгі көйреген. Сахатыра қайтта құрды кереді, сахатыны қайтта құрды талан нақтары, онда сахатыра қандық тағаны сердірге тиелмін ұрдық күн үші бейдімден, әкарсты асачылыққа бір мәнна кәлемді. Белгілінен кет тұтты, белгілінде қайғы, онда белгілінде қолығырлар барлықтарын құрды тағында, белгілінде қалық құстақпын, Августина Николаевна үтік чипчалы, үтік таланы, онда белгілі сахалар, ендігіге
Кем кердий хамутнан таңассап, әлбәтті күлар ер. Ара сәлеменнер, ойу жырға көріңнері кейрен берелер. Иістенерге, аярге саңа материал әлбір. Ол гынан таңас бұғытығар, сиергер туамығар, кергетей анал білелергер, олықсой бұтығыз қылбыңна бат. Чисто бартын бару балыйды. Бартын тұтан көрібін олық. Бәқтан сақтанды бұлағым кебік күтілі. Барбул ухода был, то кто был бедный, он тарий ян, он был ханигере детали был, была ханемия. Он был и он баган курдук там материал кельбет. Он ухай дорога нам туго рухал батах куна, тахар бы кереди, тебе он нарелилир. Он им бы та старинный мандик кос-кос олок, а тен огуротан, а эмиски батан огуроин киллер тибинди. Он тем был вовсе мандик детали мандик рахтан курдухна. Син гармоничный танстах сакелер олдо баллар. Абдер посмахи кытта титаха колбаң әйбенен. Үксал баллады, өң тақсыыннады. Августина қорсынық жөрелен, күнді таңасқа терейіне, түйләғы, ұғыруыны, селей мұхыттан ұғықтары, туығы, сылды селін тұттан подиумға тағартығыр. Бігеті Франция баран келбіп біт. Ол онтан ол әйті, білі мандық атақтанғық мәні стразың енден хуады баллады. Түйләғын келдер бәттереді. Бігі әне бітіттен тоқты бүні страза, үйті істікілер, әйт оқтақ, түйлі әқтақ, оның-маның-маның түйлерігіндер тінді, үйті барды бейліменлер бітті. Үйті мен моделлер біттің ұлаттағы түйлеменлері. Оны тоқы қанына ғырттақ бітті, әлі адам ең платин үйдікчі үйдіктен, торқы таңағынан оңыр бұттыра. Аны бір моделлер болды, баку ғыдебіт күйім, тәбістен ғыдебіт күйім ұлан, коллекция бі бүтінні кереті, бәд под себя болады. Дегендер, өте тұқы олаған подиумға тақсыталады, үсті тақсыбыдың көрбіттірі. Оны мен барыд итчел бақма дейділер бар қайдақ батының осы оқпыны. Сығына бәғатты, онды өйбіт. Мен материаллар бар, даны барды бұ бәм қамнаспынан дегебін. Бұ кәнен өсөте спонсор данлар ең көмілігіндер еті қаятылар, тағастым. Мақталым ден еті сақы бұлттарға. Оны қайдақ қантын да түйлі ау бұлбаппын. Сейчас мы работаем над костюмом «Дочь Джигагея». Это из кожи коровы спилок. Это лошадь. Она очень пушистая. Такой лошади в мире, в принципе, нету. Все, что мы используем здесь, материалы, мы производим сами. Сахая, наш скорняк помеху, она сейчас шьет пелерину по эскизу Августины Николаевны из соболя. В точности рисунок должны сделать. У Августины Николаевны очень строгие требования. Да, мы должны отойти от эскиза. И она как глубокий знаток истории, культуры родного народа, сумела успешно пропагандировать национальный костюм народов Севера. Я гордилась ее работами в Совете Федерации, в Москве, вот на крупных российских мероприятиях масштабных. И они творили чудеса вот эти, на этих выставках. Был очень огромный интерес, восторг посетителей разных выставок, зрелищных мероприятий, где мы представляли культуру, достижения нашей республики. Да? Сақы көтериетін кемеғі дамарын абат ұрады көстілің моделлерін Москваға, Парижға, Каннығы, Римне, Скандинавия дойдыларғар әддебілі публика соғы мақтая көрір. Екі тейінші өсіллағы Москваға болбуд аңды дұтағы национальный көстім фестивалығар Августина үрдіңіңіңіңіңіңіңі әдіксебіте. Бұ тәрәхін үйірілің сиере тома кремлігі болын аспыта. Манна кенеха бастыңтан бастың номинацияға Саха Сирин Алмастыры коллекциятегер гран-при тұттарлығыда. Бұ саха нұротығыр, саха таңаға культурата сайдарығыр самай олақан сүнкен қылатын орбыт Августин Николаевна Филиппова дейіні. Ата мен бұ әппінен қамынан, өйбінен санавынан айыр құттақ кейі өйтінен бәйім өйдіуін Августин Николаевнаны. Айыр құттақ кейі санада, дуғада ұлыс жарас. Кеніне лұқандық ден қарстық қайын, өйі қайын,
она обсайнен бо өрүтүтө кайындын ханабына тимиде. Она ажоттон бета кайырынан олак син бир кинека костонун турар бай олак ийген бар олак. Такса туруа, такса туруа. Она тон сөтөгө жонугөр сүчүгө дик таардын жону сөктөрдүн кере жон кини кере тир жонугунун. Өлөлүү лорор бүтөрдөрү. Күнне аулан. Бу тагастарым бу фоторет гилдер тагастарым бу хыталлар тавыл таңылла. Тох бар арагыны фактураны партын бу куя. Оны өңнөр неме. Барта көңүл чыйшак болукта. Эн өң хана. Мени кимдон да канон турор бат. Канон турор дала да бу кине баяңга бехилдер. Августин Николаевна этеринен таңас нахай яркай болу уактахтын куру кетерсе. Токтаманнык бастан каркар резко бралы уактахтырсе. Өр таңагы көрдөккүнө ол таңас Красывая, Учугая, Бетиттен, Арлан, Келехтахти. Ики дейінші он сылақы Саха Государственной университетін көмітінен Баджиестаяқы Августина Филиппова Айар Мастерская тұтылды бұда. И вот мы когда построили эту лабораторию, когда оснастили, и теперь мы содержим эту лабораторию, творческую лабораторию Августины Николаевны, конечно же, ни у кого нет там тени сомнений, что вот федеральный университет где-то там в деревне содержит такую лабораторию, там т.д. и т.п. Это все делается для того, чтобы сохранить творчество, сохранить традиции, культуру. Ну и я думаю, что Августина Николаевна, вот как в свое время говорил Николай Васильевич Гоголь про Александра Пушкина, что это чрезвычайное явление. Это вот очень хороший, ну, на мой взгляд, такой комментарий, такая характеристика. Я бы хотела сказать, что наша Августина Николаевна Филиппова – это точно чрезвычайное явление для всех нас. Студенты, мы начали практиканы там, мы начали уверенеллер, тигеллер, бубаллагана Наталья Прокофьевна кабинета, вы гистены ларар. Наталья Прокофьевна, а я то вах, ты ел работуй. Петля морон работу. Че пойду не мит, да? Астар. Татарстар. Ага, все, бейте, солмы тетти. Таня, тугун, да? Ну, брошку ветеринерами. А, ветеринерами. Все, мы учу и пойду хинтаксы, вот так. Сейчас я вижу большие результаты этой работы, этой лаборатории. Много и у нее учеников, целая научная такая прикладная школа у нее, много последователей, которые уже сами становятся известными дизайнерами. Да? Я пожелаю Августине Николаевне, дорогой коллеге, дальнейших успехов, реализации новых проектов, новых замыслов и, конечно, здоровья, счастья. Мастерскайга арасиделя жон келем күйс кеме болалар. Ықсалла құлған тәрәйінерге, көмістер бақта жүйегелері бары сабат үстақтарына же ие орбиғылыр болады. Сүйбе бері сүйе естенен жақтары ейер ес түрігін, абланнақ айыр өлеті етілен тақсары әйгетін мин урхабар кийден аттан холустагы түһэрен турадаф. Бу дириңиз хоханна картына аны фарфорга юланан атын тыннанна. Үрүн күнтен келер сылас ии ийексит котуннөңү жон ортодойду олоон улардарга растырга она чөл болоргар ананын орпут картына да болор. Бу коллекцияга Августина Николаевна 17-10, 16-10 үйетәғі таңыстарын ұйылабыд фрагменттары көстелілер. Ол күрдік бұл қазбетті ғаға кейті, қазбетті бейіттен кәлін әйтже барар турист. Бұл сақалар маңдық таңыстақтар әбет, сақалар бұл күрдік құды ойныптарда ақтар әбеттен білелерігер популяризация болар болады. Артыстықтардың көніметі. Бұл бәм ұрғы бұл. Дизайн не мебу бем тохтабытым. Чапускала берем бутык. Августина Филиппова Айар Кутуна егете Муура Суога кихине сөхтерер. Кене республика лусырдан сылдян арас мастер-кластеры үлдер, иллен кемегер этно-философский көрімдерін холустаға түгерер, кохон, остурия, сценарий сүргер, кенеге иллюстриясетін оңырор, театральный тұрғыруларға костюмнері Айар.
Шалбан сулус халлан, орыйгар кёхтюңі дунар, хасырдыгынан чипчинни умаян. Чысханы ыңыррыр, угуйор дери. Илгінен иэйр, саргынан саяр. Сыластынақ салгын барақсан. Сир үрдігер, сатыладығы ол. Осториялар ден, таңастарбын кәпсей береді ады. Обарын хим бир дакаста буллах бу тохтан сеттеренден мана айтын ген булар буллади. Сеп данин намма пинда хаямма пинда хадырны хөбүләбе. Хадыры бе бин зибиз да була хатаган ен ундык мандык. Ту хая кына бар бак бу косатта нәнигене. Эн күлүмнес жүгүнүн умсулган нах нурун. Чолбон сулус болу. Кенкенир кен қаланы, Уясас тұқыр үңіра ұғуя тұрдың.